Chuwak nwngjak malkhung mothorwi khoroksa bwrwini sak dukhu manwi rwkha, obotwi haino kirimasingcha patimung patikha Notun Bazar, Bangalipara Young Blood Club ni ganaro. Patimung rwgwi saimankha malkhung mothornai driver chuwak nwngjak, haini bai malkhung pala khe mothor manya wngwi lahar derakha. Patimungni koktwma manwi dodoro khe Jotonbari PS ni fire service ni adorok phai sokphaikha tai malkhungo kajak khoroksa bwrwino belai kheno sago dukhu manjak khe amchaini sakham nogo twlangwi thangkha.